Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body E ngā tōpū mana, e ngā maunga whakahī, e ngā wai pounga hoi o ngā mātua tūpuna, tēnei te mihi ake, nau mai hoki mai anei ki te punua pāho o taringa e whakamiha ake nei ki a koutou kei ngā taringa o te motu, otirā o te ao, kua waihape mai ki te whakarongo ki ā mātou kōrerorero, ki ā mātou wānanga i tēnei rā, me taku tūmanako i pai ngā hararei, i pāinaina koutou ahakoa te nui o te ua. And i whai wā koutou ki a koutou ki ō koutou kuia, koroua, kaumātua ki ō koutou tini karangamaha, huānga, all of that, nieces, nephews, mokopuna, eating fish and chips, pies, still going for a run, going into training like Kahurangi did and is still doing, and we are coming at you from the bustling metropolis of Te Awamutu today e te iwi. Wow! Nice. Kua hoki ora mai koe Paraone i Japan, nē, nē? Hai! Hai! Ohayou gozaimasu! Ohayou gozaimasu! Yes, i haere mātou ki Hāpana and koira tētahi o ngā haerenga and I've got to stop hitting the chair because I just get all one up. What about you? Pai tō hararei? Oh, a kāri pēnei rawa te pai i tō hararei ki Japan, engari arigatou gozaimasu, thank you for your kōrero e hoa e rawe te kite i a koe, otirā i tā tātou manuhiri, a kua tae mai pai taku hararei, yeah, ahakoa te ua, nē, e rongo tonu ana tātou i tērā āhuatanga me taku aroha nui ki te iwi, a, ki ngā whānau kei Tāmaki, a, i tēnei wā, man, kua tino karawhiua tātou, nē, hoi anō. Ātaahua te noho ki taku whānau, whakatā, i pai, i pai. Tēnā koe tungāne. Tēnā koe, ka mutu kei konei tāua e pupuru ana i te mauri. Woo! Where are you Te Puaheiri? Kei whea koe? Hoi anō, ngā whakaaro nui ki a koe e hoa. And yeah, I just, I do wanna pick up on what you said Kahurangi, te hunga kua waipuketia i ēnei rā nei, a Tāmaki, well, tuatahi, ko Te Tairāwhiti e Ruawiki ka mahue nei. Kia ora. Kia ora. And then Tāmaki and then of course i koneki i Waitomo, te rohe o Waitomo. Piki waipuke i konei. Engari, ko te waipuke tēnei o te aroha i tēnei ata e te whānau. Ki tēnei manuhiri ā māua, otirā ā tātou i tēnei rā, kua tae mai, arā ki te whakarangatira i a Taringa, me ngā mihi hoki a Taringa ki a koutou Te Māngai Pāho, Irirangi te motu, tēnā rawa atu kōrua. And of course coming at you from the auspices, from the auspices of Te Wānanga o Aotearoa. But back to our waipuke of live. Ai. Ā, tēnei te huri ki a koe, kei te pāpā, Waretau, tēnā koe, nau mai haere mai, ki tēnei te punua pāho, taringa, e mihi atu nei ki a koe, ana, māringanui katoa ana, māua otirā te hunga whakarongo i a koe. Mōu i whakaae kia haere mai ki te noho tahi ki te kōrerorero, nō reira e te pāpā, haere mai, haere mai ki Taringa otirā ki Te Wānanga o Aotearoa. Tēnā koe! Kia ora rā. Tēnā rawa atu. Whakatau mai. Mihi mai. Tēnei he āhua noho tauhou nei ki tēnei āhuatanga. Te, kia whakawāwāngia au mō, mō ngā piki ngā heke o ngā wā kua tahuri, engari kei te hoki atu ngā mahara, ā, I tēnā wā, i tēnā wā o, o te tīmatatanga o tēnei mea te, te whakawāwā, te whakaako mā te reo Māori. Mm. Koira hoki te kaupapa i uru mai ai au. Mm. I te mea, i, i tīmata te, te, tēnei mea te, ngā kura reorua. Mm. Ā, e, ka whakaurungia au ki roto o, o te kura o Hiruhārama i tērā wā. Wow. Ko au te, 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 me kī, te, te mea tiaki ake ana mm. e, e i ngā āhuatanga o, o te reo. Kia ora. E, me pēhea te whakaako, engari e tauhou ana mātou. Mm. I te tarai noho mātou te kuhu i a mātou tā mātou e, e, i whakaaro ai. Mm. E, kāre pēnei nāianei nei, kua haere te nuinga ka haramai ki ngā kura, ki te hoko, hoko he aha, ngā hohonutanga o te whakaako mā te reo Māori, mm. ērā momo mea. Engari ērā wā e kuhuna ana, mm. me te noho anō ki roto i te reo Māori. Tēnā koe. Uh, nā reira, uh, Kei te mōhio te, te nuinga o tēnā takiwā, o tēnā takiwā o te motu ki ō rātou nā āhuatanga e pā ake ana ki a rātou anō e whaiwhai mai nei koutou i a au mō te kaupapa o te, o te rangi nei. E mau rānei au, i, e mahara rānei au i te katoa, ā, waiho, mā te wā anō te, mā te roanga o, o te ata nei e, e whakaata atu. E, te kaipuha, ko tāku kē, me tīmata mai hoki i whea. Awau hoki i tipu mai i te, tētahi wāhi a Korepurua te ingoa. Kia ora. Ko ōku pāpā, ōku, ōku kōkā, o, ōku whanaunga tata, kōrero Māori katoa i ngā wā katoa. Mm. Koira te wai, waimaria. Mm. Te haeretanga atu ki te kura, kei te hoki toa atu au ke, ka hoki aku mahara ki te tumuaki. He koroua e me tana pāpā, He pakeke, pakeke te pāpā, pakeke rawa atu. Kei te hoki atu ka mahara taku uru atu i, ki te karae. Mm. Hara mai ai, pupuri mai ai taku ringa. Ka mauri au ki te wini o te kura, o tētahi wāhanga o te kura. Ai. Ka titiro whakawaho atu, a, ko te marae i te rata. Ka tīmata tai i te te mea mai ki a, kia mutu te kura kauaka koe e haere, ne, me tana tuhi mai, mm. mā te marae. Heke atu koe i raro iho nei, haere koe ki te kēti, ka, whai, ka huri koe mā te rori. E tohutohu mai ana i a au, i, i tērā āhuatanga kei te mau, Mahara rawa atu au ki, ki, ki tērā tohutohu. Kāti, ko ō mātou uh, rori, kāre pēnei ngā rori o, o ēnei rā. Mm. Haere mātou, kāre hū, ā, ko wai anō heo te haere, pātio ana ngā waewae, ērā āhuatanga. Engari, eh, ka hoki aku māra, te, tērā tohutohu a te koroua ki au. Nā, pēnei nā, Kāre te tamariki. Nā, kei te tiro atu au i te marae nei, i tēnei wā, kāre he tūru i mua te marae. Kia ora. Pēnei tā tātou kite i tēnei rā. Kia ora. Ko ngā tuara kei o ngā wāhine e noho ana, e whiri ana ngā waewae, Ah. e, e, e huri ana ki, ki te marae. Kia ora. Koinā te, te mea kei te mahara ake au. Mm. Ka, i kite atu anō ērā āhuatanga, i kō atu, Ka, ka tae ki te, te wā kai, mm. ka, ka kume rātou i tētahi pēne, te paraikete nei ki mua, i te marae mai, i mua, ā, ki tētahi maka o te marae, ā, ka purua, ka whakatangingia te pere, mm. ka haramai ngā, ngā whare tata. Oh. Te mau mai kai, Ka whakaurungia mā te wini o muri. Wow! Āe. Ka mauria atu, ka whakamētia atu, ka noho rātou ia tā. Ā, ka kai. Mehemea ka marangai, ka pērā rātou ki rō whare. Mm, te whare nui tonu. Te whare nui tonu. Mm. Nō muri kē mai ka tū te whare kai. Kia ora. Me, ko, koirā ētahi ōku marae, ōku mahara. Nā koa, ka rongo ake au nō, nō, ko mātou hoki, tō mātou ingoa, Hāwhe, Ngāti Porou, Hāwhe, Te Arawa. Kia ora. Oh, kia ora, tēnā koe. Kia mōhio mai, ā, he nui ngā mea kāre te mōhio wēnā kōrero. No! Oh, yes! Eki, eki. Āe. So, e kōrero ana koe mō tō ingoa whānau, hou ia. Ā. Oh, so Hāwhe Ngāti Porou, and Hāwhe Hāwhe Ngāti Te Arawa. Ā. Okay. Tēnā koe. Āe. He rangiwewehi koe? Āe. Yes, because Yes. you're on uh, Te Tumu Kaituna, eh? Āe. That's right. Ah. Nō Oh, reira. even Anei better. kōrua, ara. Āe. Even better. Nā, nā, kei, ko, kei te hāngai tēnā ki tō mātou whānau. Kia ora. Ia wā ka karangia he mā, ka whakakao mātou i a mātou. Mm. Ia me kī toru whā tau rānei. Mm. Ka whakakao mātou i a mātou. Mm. Tētahi, Ke ki te kāinga, ke kia āhei ai te whakaatu atu ngā whakapapa, ngā kōrero maha, kaipukahu e kore oti i a tātou tēnei rā, o ēnā āhuatanga o, o te kāinga. He wā anō, toru tau pea, whā tau rānei, ka whakakao mātou ki roto Te Arawa. Okay. Ka ahu atu mātou ā, ki reira, hei, hei honohono Kia mōhio anō rā mātou ki a mātou. Ki whea ake? Ki Rotorua? Āe. Āe, ka meatia he, he tētahi marae ka tono me ērā atu mea, ā, tērā pea hei tērā tau pea ka, mēnā ka wātea mai tētahi o ngā marae. o roto o Te Arawa, ana, kua haere mātou ki reira. Kia ora. Ā, ki te. Nau mai, hoki mai. Ki, ki te tūtaki, o, kia, kia rongorongo anō mātou i, i ngā huri, i ngā, ngā hitori o tērā taha, Tēnā. ērā momo mea. Engari tō te kāinga e tupu ai koe, ko Reporua, nē? Nā, kia hoki tātou ki reira, ki Reporua, nā, ātaahua te whakarongo ki a koe e kōrero Māori ana. Kei konei māua e whakarongo ana, kua rongo au i ētahi kupu i a koe. Nā, e te pāpā, tētahi wāhanga o Taringa ka wānangatia, ka kōrerotia e te wāhanga ki tētahi, ētahi kīanga, kīwaha rānei o te kāinga. Nō reira, i a koe e kōrero ana mō ō kōeke, mō ō kaumātua, he aha ētahi o ā rātou kīanga ki ō whakaaro kāre i te rangona i ēnei rā? Ngā tikanga o ngā mōteatea. Oh, āe, āe. Hei a whea koe ka whakamahi ai, ērā momo mea ka puta mai anō ngā hītori o tēnā whānau, o tēnā whānau, me ngā honohono. Kia ora. Me te whakarite i ngā whakapapa. Kua pērātia e au ngā o mātou whakapapa kia, kia, kia kite ai ngā, ngā mea kei te tipu ake, ā, ka rongo hāngai mai, pērā i, mā, i a mātou, i rongorongo i ō mātou kōrero, ā, i, i ō mātou koroua, kuia, e kōrero mai ana mō tēnā āhuatanga ana e whaiwhai mai nei koutou i, i tēnei o ngā, ngā tīpuna, ā, ā, ko Ngāti Rangi mātou, Āe. ki, ki ngā mea o te kāinga. Kia ora. E hoki ana aku whakaaro, koira tō āhua i a tātou i tō akomanga i Te Whare Wānanga o Waikato. Ā, ko i te whakaako mai koe i te ringi kuihi, Ki a mātou, he wā tōna ka huri tātou ki te waiata i te pōpō, ana, ka mutu ana tēnā, kua hoki anō ki te ringi kuihi, me ērā mahi, āe, he maharatanga pai ērā. E, engari, hāunga nā kōrero hōhonu e te pāpā, pēwhea ētahi o ngā, o ngā kīwaha, ērā momo kōrero? He wā anō ka taka mai. Kei, kei runga anō i ngā kōrero, engari waiho mai, māna anō e taka mai. Kia ora. He wā anō ka, Ka taka mai ērā kōrero, kei runga anō i ngā kaupapa, ka whakakīnakingia ki tāhau e kōrero ana. He aha ngā tūpatotanga, hei ā whea ka whakamahi ērā momo tūāhuatanga. Ko tāku mai anō i taku hokitanga atu i te ako au i Hiruhārama tētahi, tētahi tau, puta mai te waea mai i tētahi kuia. Anei ana kōrero. Kua rongo au kua tūtū koe ki ngā marae o wētahi atu. Āe. Āe, anei tana kōrero. Mātuatia tō marae tuatahi mō tō whātinga ki ngā marae o wētahi atu. Mātuatia tō, beautiful. Koina tana. Anei ahau e tuhi nei. Beautiful. Nā, kei te pātai mai koe, he wā anō ka taka mai, nē rā? Āna. E kore wareware, I mean. E te, tērā ko, ka mea mai kia haramai koe ki te hui a te Rātapu. Mm. Ka tae atu te, te hui rā. Ā, ka, te, ka tono a ia kia tū au hei, hei tiamana mm. mō, mō te marae. Mm. I tērā wā, he momo mahi i te whakamahia e te tā, i te, e, e, i te tāhuhu i te kāwanatanga ki runga i ngā marae. Heoi, ka makere noa i a te ingoa o ngā marae ināianei nei. Ā, ka whakaritea kia tū tētahi o ō mātou kuia hei kaiwhakahaere and ērā momo mea. Heoi, kua makere i a au te ingoa o te, ka mōhio koutou ki tēnei āhuatanga i whakamahia i tērā wā hei whakapai i ngā urupā, hei, me ngā momo āhuatanga e hiahiatia ana e ngā, ngā mema o te komiti, o te iwi tonu o Ngāi Mātau, e hiahia ana rātou kia whakatikaina mai, kia whakaātaahuangia mai, kia peitatia me ērā atu āhuatanga. Nā, i te, tā mātou mea i tērā wā, oh, pārekareka. Mm -hmm. E, pārekareka. Āe. Whakamahi mea i, i tino pai ai ki, ki te, ki te whakarite, ki te, he mōhio nōna, ā, he tauhou ētahi kua, kua whakaurungia mai ki roto i te kaupapa. Hei whakapaipai te marae me ērā atu āhuatanga, hei whakatipu putiputi, ērā āhuatanga. Ētahi tāima ka whakawāteatia, ka whakawāteatia kia, kia whai wā ki te wānanga. Kia ora. Kia mōhio ai rātou he aha te ingoa o te mau, tērā maunga. He aha i tapaina ai ki tērā ingoa. He aha te mea o muri? A, e te Papa, i te kōrero koe tēnei kupu pārekareka, ana, e kaha rangona ana i tō takiwa tēnei mea te kāleka. A, he momo kīwaha tēnā, o, kōrero mai mō tērā tūāhuatanga, mō te reo ka puta mai i a koutou o tērā takiwā. He kīwaha rānei tērā? Kāre a mutu, mutunga. Kei tēnā whānau, kei tēnā whānau, kei tēnā whānau ō rātou whakatakoto. Mm. Pēhea koe? Oh, rā moni tamānu nō reira. Mm. Moni, ahakoa, āe, e kī ana nāna ngā kupu o, o te, o ngā marama o te tau i whakarite. Oh, kia ora. Nē. Tangata pērā hoki. Tō mātou koroua, whakaahua tāku kei konei, ōna. Engari ehara i te tangata, oh, he reka mō te kōrero. Kia ora. Tētahi wā, nā, hei tauira, ka mate te wahine o tētahi o ngā minita. Minita pirihi hāhi nei? Hāhi nei. Āe, āe, āe. Ka hoki mai e ia, ka rua marama e ngaro ana. Ka tū atu tēnei e te kāwhia nei. Ka karanga atu e ia, e wareware nei a koe te koroua nei e koro atu ana e, e koro, e whakawāteatia ana koe e au. Ah, yes. E whakawāteatia ana koe e au. Nā, me ngā tinihanga anō i te taha. Mm. Māhau tō e whakarongo, ā, he aha te ia o māhau nō e whakaaro ake. Ā. Ā, nā wai rā ka tū mai tērā o ngā koroua hei whakautu. Mm. Ka meme, e Kāwhia, kia kotahi noa pea te mania. Yeah. Nā, ko te tikanga, engari, koinei te pai o te mōhio ki ō tāngata, Yeah. ki tō iwi. Mm. Yeah. Kia kotahi anō pea te mania. Nā, Ki a koutou, ā, tērā pea kei te whakaano mō te mania e, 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 i waenga i te tāne me te wahine. Mm, mm, mm. Engari ko te tikanga kē o te kōrero, ko te kāwhia nei, mm. kotahi tana wahine, mm -hmm. ko Mania te ingoa. Mm -hmm. Ne? Ka whakaaro koe te hohonu kē o te tikanga o tana whakaaro. Mm. Kia pēnā au ki a koe. Mm. Kotahi te mania, And kāre koe i peke ki tētahi atu. Yeah. Mm, mm. Kia koina tāku e, e mea nei. Well, I was way off. Me au hoki. I Me was au hoki. thinking you're only allowed to slip up once. That's what I Yes, was. i te yeah, whakaaro, that's where yeah, my, mo i te reira slip hoki up. whakaaro. Na, Yes. nā, kātahi nō, ka whakaputa tērā kōrero. E pātai mai nei koutou Ai. ki ngā momo, me mōhio anō te taringa, Yeah. ki te whakarongo, me Tēnā mōhio koe. anō koe, he aha te take i whakatakoto pērātia. I pai hoki tō kōrero me mōhio hoki koe ki ō tāngata. Ah. Āe, Ei, āe. You know, and, and we've talked about that before, know your audience. Now, e te pāpā, i runga i tērā, e whakarongo mai ana te audience, and anei hoki māua, and uh, kua whakataka koe i ētahi whaka, ētahi kōrero, tō taha Ngāti Porou, He taha Ngāti Rangiwewehi hoki tōu, Te Arawa. Engari, ko tō haerenga mai i te rā nei, hora i ngā kōrero, ētehi kōrero e pā ana ki a Uepōhatu. And, you know, I think back to the first time I heard about Uepōhatu was actually Manu Kōrero i tū nā Manu Kōrero i Ruatoria, 1998, I think it was. Yeah, it was 1998. Kīhai au i mōhio i tērā wā ko wai a Uepōhatu. Pēnei au, pēnei au, Ngāti Porou katoa. Ka kī mai te ki au, kao, ko Ngāti Uepoatu tēnei, and it was, so, there'll be a lot of listeners, kaiwhakarongo, kāre i te mōhio ko wai tēnei iwi, a Uepoatu, he hapū tēnei nō Ngāti Porou, he iwi kē rānei, me rā kōrero. Nō reira e te pāpā, koinei tā tātou kōrero, kōrero mō Uepoatu, tērā o ō iwi. Āe. Kāti a, i a au haere ana te kura, ko Ngāti Porou tō te, te mea, ko Ngāti Rangi. Engari ka, ka tipu haere, ka mm. taka mai, tāhau e, e pātai mai nā mō... Ngā ue pōhatu. Ue pōhatu. Mm. Ko te pai, ka hui ana mātou, ana. Ka rawe ki ngā koroua rā, ki a Moni mā me ētahi atu anō o ngā koroua, te whakamārama mai nō nāwhea i tipu mai ai te tērā, tērā karangatanga, me kī. Kia ora. Nā, tētahi ōku mea i a au e huihui ana taha tō mātou hapū, ngā wā ka mea, ka hopu kōrero au, ka whakamaungia e au, ki runga papa, me te tāmi ki roto i te, i te wharekai. Aroha mai ki te āhua hoki whakamuri anō au kia, kia, E pai ana. kia mōhio mai ngā mea o te hapū, i pēhea ai ō rātou hono. Kia ora. Ki, ki, ki a rātou, kua kōti te whakamau ki runga i te kaupapa, te wāhi i hangangia au ngā, ngā whakapapa i roto i te, i te wharekai. Mm. Kia rongo mai anō e pātai mai nei koutou mō ngā momo koa. Mm. Ā, i te wharekai, Ai. ka, he nui ngā mea ka haramai te mātaki, he aha, ki whea rātou e uru atu ai ki ngā whakapapa. Mm. Tētahi wā, kei reira au, e whakamārama ana, anei te, anei a mea mā, mm. anei ngā mātāmua, mm. ana, te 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 te, ā, ka heke mai ki a mea, te te te, āe, ā, ki ngā mea kei te kai. Kia ora. I tētahi wā, Ka karanga mai tētahi o ngā me kī, tai kuia, ka ramoa me, ka tērā. Pai tērā, tai kuia. Pai tēnā, pai tēnā kupu. Kia ora. Āe, ka karanga mai ai ki au. He aha koe i whakamau ai te whakapapa ki roto i, i te, i te wāhi kai, nē? Ki runga i ngā kai tana kōrero. Tika, tika. Ka huri atu au ka mea atu au ki a ia, He aha te, ko wai te ingoa o tō tātou wharekai? Kia ora. Ka mea mai ki a, ko te mau, whakamaumahara. Ka mea atu au ki a ia, ki te whakamaumahara ki a wai? Ka roa e whakaaro, ka mīharo ki a rātou, nē, e whakapae. Tēnā koe. And ka rekareka ia, koira te take. Reka ana. Kāre i mahi Māori noatia, oh, aroha mai ki a au e koro mai. Kāre i mahi noatia, engari he, he mea anō kia kite ai rātou, ki whea rātou uruuru ai ki roto i te hewa. Ā, Tēnā koe. ērā āhuatanga. Nā reira, he kāre wareware tērā āhuatanga, te rekarekatanga mai ōna, te kite ai kāre i mahi, i mahi noatia. Engari hei, nā te mea koirā nō te ingoa o te wharekai. Kia ora. Ko te whakamaumahara. Nā, arā, koe ki a rātou. Nā, I roto i ērā mea i tīmata mātou me Wharaurangi, ia wā, ia wā, ā, ka puta mai ana. Ko, ko tētahi i tino puta mai, ko tā koutou e whai nei i tēnei wā, a mea, Luis. A Uepo atu. Uepo atu. Ka hoki anō ērā āhuatanga ki ō mātou tuakana, mm. o Mangahānea, Ērā mea, koira te pai. Anei ko, ko, ka whakaatungia atu, koi atu anō ngā tuakana ake i, mm. o mātau. Mm. Mā, mā, mā te tua, tuakana hoki ka mōhiotia ngā taina, mm. mā ngā mm. taina ka mōhiotia ngā tuakana. Kia ora. Tēnā koe. Me whakarongo pīkarikari. Me te nui o te tāngata o waho ka rongo, ka hara mai ki te, ka hara mai, ā, wētahi tāima, ka hara mai kia, kia kite i a au, te, te whakatāpiri atu anō ētahi anō i moe pea ki, ki tētahi iwi, ā, kei reira, o ngā mea i mate te pakanga, ērā momo mea, kei hea, ā, ka moe i a mea, ā, kei mea e noho ana. E, e, nā, koira te, koira te pai o, o ngā kaupapa rā, o ngā, o ngā whakapapa rā. Nā, e pātai mai nā koe koutou, e whaiwhai mai nā koutou mō tērā. Ka, Ko te pai, ko, i a mātou e tipu mai ana, ko Āpirana hoki te, te tangata, ā, nō mātou anō hoki. Mm, ka. Nō, nō, nō ētahi atu anō o ngā marae, ērā momo mea, e tiaki ana i ngā āhuatanga o, kia whai mahi ai ngā. Ngā tāngata o te kāinga. Ko tētahi mea i meatia e ia, ko, ko, uh, ka whakatū e ia he whare kirīmi ki, ki roto o Ruatōrea. Kia ora. Āe. Āe. Uh, ka, ka hanga anō e ngā waiata hei kīnaki i te, hei kīnaki i ērā āhuatanga. He toa e mō tērā mahi, e me ērā waiata kei te mau tonu i a mātou ahakoa ko, ko ngaro te whare kirīmi ki, ki roto i a, i a mātou. E ora tonu ana ērā waiata. Āe. Āe, e rere rā te keremi ki roto ki ngā kena nei. Kia tika hāwerewere koe i rere pārorirori kia rite ai ngā nama. Tērā te mahi ro, te pāta rongonui, he Nāti te ingoa. Te wāhi rā i mahi ai ko Ruatorea. Hara mai rā te kāwana, nāhau te kāwanga, te whakapuare nē? Ah, ia, ia, te kawanga, ae. Ae. He wāhi nei, te mahi nei, Aue taukuri e, oh, kei, kei te mea, e rere rā te kirimi, ki roto ki ngā kena nei. Kia tika hāwerewere koe i rere pārorirori, kia rite ai ngā nama. Kia ora. Tērā ngā tino momo kau E kī ana mai, nō Taranaki rā anō nā Māui Pōmare. Arā mai rā te rauisa te, Nahau te Auis. Ko Makere au te... Auis. Ai. Koira pea tētahi o ngā kiwa o te kāinga. Ana. You've said that a few times. Auis. Ah. Yeah. Auis. Ai, ko Auis. ka mea. Engari, Ai. he, he mea, and ka mahia he ringa. Mm. Ka rawe te haere ki a Porourangi. Ai. Ko tēnā waiata nō tērā, engari, arā anō atu anō ngā waiata. Kia ora. Ai, ka puta atu ana mea, kua tū ngā, ngā rangatira ki te mihimihi atu, mm. ā, ka kīnakingia ki te waiata. Nō reira, kia hoki tāua ki, e pīrangi ana, he, ra, he ātaahua ngā kōrero e te pāpā. Ene rawe te whakarongo ki ngā waiata me ngā kōrero. Ko taku pātai mō, mō Uepōhatu. Ai. He iwi kē rānei? He, me kī... Ko wai, mehemea, mehemea, ka pī, ka whakaatungia ki te tangata, ko wai a Uepōhatu, kei whea tana rohe. I te mea te nuinga e mōhio ana ko wai a Ngāti Porou. Engari a Uepōhatu korekore ana. Me Nāti Rawa e mōhio ai. Nō reira, e ngana ana au te arataki i ngā kōrero kia puta mai ngā kōrero e pā ana ki tērā iwi ōu ki a Uepōhatu. Āe. Me kī he Kāre o, he, me kī, he rite tōki ki a Porourangi. Engari, ngā whakapapa me, me ērā āhuatanga, ka hāngai ki a Porourangi, ka hāngai anō ki ngā, ētahi anō o ngā hapū kei roto i a mātou. I mua noa atu a Uepōhatu, e tika tērā? Āe. Nō te kāwai o Māui? He tika tēnā kōrero? Āe. Kei reira ētahi kōrero e pā ana ki a Māui, taku rongo. Āe. Ka tarea a Ngāti Porou te whakapērā anō. Āe, āe, āe. He mea anō i a Māui ērā, ērā āhuatanga. Engari, ngā iwi, Ngāti Uepōhatu, arā te whare kei, kei roto o, ka kite koe te whare, te whare o Uepōhatu, kei Ruatōrea. Āe. Kei te, te wāhi tākaro, football. Ā, ā, Whakarua Park, nē? Āe. Kei reira a, a Uepōhatu. Te take, hei whakamahara, eh, nō, nō Ngāti Porou anō, rāua tahi, e tuakana, taina, taina, tuakana. Ā, ko, i tētahi wā, Ka haere tētahi o Ngāti Uepōhatu ki Waiomatatini ki te whai i te. me te tono. Ki te tono kia mauria mai a Porourangi kia tū oh, wow. ki, ki taua wāhi anō. Kia ora, ki wha, ai. Ai, taha, ne? Mm. E kī ana ngā kōrero, kāre au i tērā kōrero. Mm. Engari i kōrerotia mai e, e, ki a au, te reka o te kaikōrero. Mm. Nā, kei roto i tētahi o ngā waiata, e, e kī ana, taihoa mēnā ka, ka taea e, e au te, te whakaara mai, tae au te, te mea ko ai te, te kaikōrero o me, ai, ko, o te tangata nei me, me kī, haere mai auis. Auis. Ana, ani anō. Auis. Ai. Koina te tino, koina te kupu kua maiwi au, uh, te pāpā. Auis. Ai. He, he mea, kei te mōhio tonu au, engari. Oh, darn. Koina te... Ai. Auis. Ai. Ka tū te tangata nei, e kī ana, pārekareka ana kōrero he aha te take kia, kia, kia haria mai, kia haria atu Porourangi. kia noho taha i a Uepōhatu, me ērā atu anō o ngā whare kei te wāhi tākaro whutupōro. Kia ora. Āe, kei te hea. Nā, ko te koroua i tērā wā, koia te ūpoko o Porourangi, i tērā wā. Ko tāna, ka tū a ia, ka mihia ia, ki te tangata e tono ana, me te ātaahua, me te tika o ana kōrero. Kāre e kore. Mm, ātaahua. Me tana whakautu, engari me haere anō, auē, here we go, te urupā, me haere anō te urupā. Ah, yeah, yeah, yeah. Nē. So ki te, ka, ki te kāwhaki i te wharenui, tēnā, haria ah. hoki te urupa. Ai, ai. Yeah, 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 yeah. Nā, ka kite mai yeah, koe, hea yeah. te tikanga koe anō tā. Ai, well that's the games they play, eh? Ai. Kia, what, you gotta get one up on Ai. them. Yeah. Kua kēhi i reira. Ai. Ka, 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 nice. ki, ka mutu. Yeah. Ha, kua haere rātou, kua yeah. mōhiotia. Yeah, yeah. Ahakoa te tino maitai o ngā kōrero, te kaikōrero i tua. Yes. Nā, ko te tangata rā, eh, ko te mea e whai ana te tūranga o Āpirana. Mm. Ah. E tae noa ana au te whakaaro i te waiata, uh, i, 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 i... I know it's there, because, um, you know, i a koe pēnā ana, I'm back in class because this is, this is what we used to do I in pērā te class. āhua, yeah, i a koe. Yeah, we've been doing ā mātou mahi e te iwi, and then uh, ka tīmata te pāpā nei te whakataki kōrero mai ki a mātou, and then we'd be doing a song. Mea rawa And, kei ai. Really? Or trying to find it, or you'd remember it a lot of the time, you'd remember it at the end of the class, but we, we have to go. Ah. Ai. He pai whakaaro ou, Kahurangi, e, ko, e pātai. Oh, e, e tino, he ataahua ēnei kōrero ki ahau e te pāpā, ā, ahau e noho nei ki, ki roto i taku iwi o Te Arawa, kāre au e tino mōhio ki ēnei kōrero mō Te Tai Rāwhiti, otirā mō Uepōhatu. Nā reira, he, he rawe te whakarongo ki a koe, otirā te wā i tipu mai ai koe ki roto o Te Tai Rāwhiti. Mm, tino. Āe, nā, Uepōhatu he, kia āta whakamāmā mai, he hapū o, he iwi rānei o Ngāti Porou, he aha te āhua, yeah. Kei roto anō i ngā hapū, Right. me kī Mangahānea Kia ora. tētahi. Ko te marae tēnā? Me ngā mea ka mōhio ana ki ngā whakapapa, ka āhei te hono atu. Kia ora. Ehara te mea e kī ana, e rangatira kē ana a, a, Ā. tērā o ngā, me kī, iwi i a mea, e, kei te whakarangatira kē ake rātou i a rātou. E mea noa ana, he iwi anō tērā i ahu mai i ngā motu. Āe. Nē? A Uepōhatu. A Uepōhatu. Right. Āe, koira te kōrero, nē. Engari, ka pahure anō e ētahi te pērā anō i a, i a, i a Rowling. Yeah, and then as he said, I just want to go back because he tika tāu, you're talking about kīwaha, you've like, there's been like a million kīwaha kua puta mai i te iwi e whio taringa are on. And, um, you know, Kahurangi, o tātou e te iwi. Ka noho ana me tēnei momo, You come with this kaupapa, engari tēnei momo, Kāo. Anei aku kōrero. Me aro ake koe ki tā te kaikōrero e pīrangi nei te kōrero, and I said, me wairua Māori. Anei. So, uh, he ātaahua rawa atu te rere o ngā kōrero. Mm. Yeah. So, he iwi kē, ka pai, he iwi kē a Uepohatu i ahu mai i ngā moutere. Āe. Ana, i kōrero, i wāhi kōrero koe mō Māui. Tētahi māu e whakatika mai i te pāpā, engari ue pōhatu i te wā i hī ake a Māui i te ika, te kōrero ia mō tētahi toka, o tētahi kōhatu rānei, kei te tika rānei tērā kōrero, he aha te hāngai o tērā ki, ki te ingoa o ue pōhatu? Ētahi ka, i runga o rātou whakapapa, ka piri kaha kē atu ētahi ki a, ki a Uepohatu, engari ehara i te mea e kī ana he rangatira kē ake rātou. Ka whai. Mārama, He mārama. ōrite me kī, engari kia mahara he iwi anō rātou me ō rātou mana. Kia ora, beautiful. Tēnā koe. Nē? Engari ki te whakahua koe nō Uepōhatu koe, me mōhio anō koe. I mean, ka tarea e koe te kī, ā, tēnā, whakapapangia mai. Ā. Nē? Ērā momo mea. Ehara te mea kei te kī, ki te, kei te kīa, he rangatira kē ake a Uepōhatu i a Ngāti Porou. Kia ora. Nē? Engari he wāhi anō Kei reira ia, e mā ngā whakapapa e whakaatu atu. Āe. Nā reira, ko koirā mātau o Awaura e whakamau nei, o i whakamau. I ngā whakapapa. I ngā whakapapa kia āhei ai Tēnā koe. ētahi te haramai te mātakitaki, te kite, me te wānanga. Kia ora. Tēnā koe. Pāpā, hei, hei whakatūpato i, i ngā, i ngā iwi ka whakaeke hei manuhiri ki roto i tōu rohe. Ko whea nā marae whai pānga ki a Ngāti Porou me Ngāti Āe. Uepohatu? I know Mangahane is one cause I've been, kua tae au ki Āe. Mangahane at te tangihanga o Matekaiwai. And i rongo au i a Uepohatu, there was a set. So I'm just mindful because you're not saying, and I love it how you've been saying, kei reira ngā whakapapa, engari he iwi anō, kāre tētahi e teitei ake ana i tētahi, engari ko tētahi whakatūpato i, i ētahi ka haere ki Ngāti Porou, it doesn't mean that everyone in Ngāti Porou affiliates to Uepōhatu. Is that right? He tika tēnā kōrero, tēnā whakaaro? Anei taku pukapuka e pā anō ana ki a Uepōhatu. Oh, wow! Can I have a look? Ana, ana, ana ngā whakapapa, ana Oh, ngā, beauty. Wow. ngā whakapapa. Ki whea au tīmata ai? Āe. Ka moe te iwi e whakarongo mai. Kia ora, kia ora, kia ora. Nē rā? Mārama. Nā reira, ana, tēnā anō, he hia ngā whārangi. Ana, i kua rangahaungia, ana, e karangia nei ngā Uepohatu Claims Collective Mana Whenua Research Project, arā, Ah, yes. i haramai i ngā pukapuka hohonu. Kia ora. Ana, koirā te, te uawa o te tīmata, ka moe koutou. Yeah. Nē? Me kī. Where's our mattresses, guys? Ko tāku, tērā pea te hoki atu i te kāinga, ka kī, e hika mā, kei te whāia mai tēnei kaupapa, kei te pai noho ki a koutou, me ka whakaahuangia, ka tuku, tukungia atu ki ngā mea e hiahia ana te kite pea. Tēnā koe. Tēnā koe. Kia ora. Ehara te mea, kāre tare au te... Āe, mārama. Te āta, engari ka moe koutou. Yeah. But, e, nā, ko tāku kē, he mana anō tōna, mm -hmm. engari kia mea koe, me mōhio anō koe tō honotanga atu mm. ki ngā iwi e rua, ā, he aha te, he aha tō whakapapa. Kia ora. Ki ngā mea e rua, he aha ngā, he aha te take, ērā momo mea. Tēnā koe. I think he kōrero tohutohu pai ēnā nā ki ngā kaiwhakarongo hei um, kupu mm. whakakapi i ā tātou kōrero i te rā nei, he ātaahua tā tātou noho i te rā nei. Māna he whakaaro anō Kahurangi. Karekau, karekau, he ātaahua. Yeah, I've loved the, um, oh, everything. Wareware, you know, cause kua roa karere e noho ki a koe. And kia moea mai koutou, e te iwi. I kī, i kōrero au ki a ia i mua i te tīmatanga o te rekoatatanga, engari me rongo rā koutou. katoa. Ko Waretau nei tētahi o aku pouako o mua i te Whare Wānanga o Waikato and um, he... Kāre wareware. Ana, kei te mōhio tāu ki te tika o tērā kōrero. Engari he wāhanga nui tōna i roto i taku tupuranga hei tangata. Nō reira, tēnei te mihi ake ki a koe, Maratau, me ō mahi kua oti a koe i roto i ēnei tau tata nei. I know a lot of you out there listening have watched Moana, the Māori version, i roto i te reo, and Pāpā was one of the kaiwhakawhiti reo involved in that project. Wena kōrero anō wena. Yeah, yeah, and that might be another taringa episode e te Pāpā. Tika. Yeah, and he's, koia tētahi o ngā gems. He, he aha ō kupu whakamutunga e te Pāpā? Well, e whakaaro tonu ana au i te wā i tonongia mai au e te kuia ra. Mm. Ah. Mātua tia tō marae tuatahi, ne? Kia ora, mātua tia tō. Mō e tinga atu i ngā iwi o kō atu, e rā momo me kōrero. Tētahi wā, te kaitiaki o ngā whakahaere, o ngā kaupapa e, tiaki marae o tērā wā, he ingoa anō tōna, aroha mai ko Crowhide, uh, kei te mōhio katoa koutou ki, ki te ingoa o, o taua kaupapa. Te wahine i te whakahaere. Ka pato mai tana waea ki a, ka meme ki a, Hui, me haramai koe. Kua hiahia ia kia huri rātou te whakapai i te urupā. Mm. E rua kei konei, kei te kī e kore rāhu mō te uru atu. Mm. Yeah? Haramai koe. Ka haere atu au, ā, ko ngā kōtiro nei, Kāre i tipu mai te kāinga. Kia ora. Nē? Engari, he hou ia. Right. Ah. Ka mea atu au ki a rāua, kei te mōhio kōrua, kei konei tō koutou tipuna e taka. Āe. Ka whākana mai ngā whatu. Yeah. Kāre hoki rāua i te mōhio. Nē. Nō reira rāua. Mm. Mm. You know, tērā momo, koinei te pai, e, te mōhiotanga, Whaka, ka whakapau rāua o rāua kaha, nā te mea he, he kore mōhio. Koinei te pai o te whakaako ngā āhuatanga nei. Āe, āe. Ngā whakapapa me rā atu. Āe. Ahakoa wētahi tāma ehara te mahi tamariki. Mm. And ehara te mahi ngāwai. Kia ora. And, uh, nā reira, you know, ehara te mea me kōrero anō koe mōhou ake. Ērā momo mea. Nē? Mm. Me mōhio anō koe me pēhea te, me kī, me pēhea te whakatakoto. Mm. Ehara, nā te mea ki te kore, āe, ka wepua koe, mm. e me mea ka mārama koutou he tika taku kōrero. Āe, no, mārama. Ana, koina tētahi mea nui kua, kua rangona i roto i tēnei kōrero e te pāpā, ko te, ko tēnei mea te whakapapa tōna Mana nui me tōna āhei ki te tuitui i ngā tāngata ki tō rātou anō whenua, ki tō rātou anō kāinga. Koirā tētahi mea nui kua, kua titia nei ki taku ngākau i a tātou e noho nei Kia te ora. whakarongo ki a koe. Otirā e mihi ana ki a koe mōu i whakaae kia toha i tērā taonga e pupuri nā koe, arā ko ngā kōrero mō Uepōhatu. Tēnā koe i tērā whakaaro nui, tēnā whakaaro rangatira. Tautoko. Tautoko ai te tuahine, otirā e te pāpā kua, kua eke haere te wā. Āe. He wā anō ka noho tātou ki te kōrero, engari ko tāku he taunaki i ngā mihi a Kahurangi ki a koe, Āe. ngā manaakitanga nui ki a koe, otirā ki a koutou ko tō whānau, ā, me ō iwi, o Ngāti Porou, o Ngāti Uepōhatu, otirā o Te Arawa. Ana kua mōhio te ao whānui ināianei, ā, ki tērā taha o e te iwi, the one and only, Waorau, Waretau, Houia. Waorau te whānau, Pani, Tāmihana, Houia. There you go! Ana. Arā anō te tikanga o te, o ērā, Tēnā. te hitori, tēnā hitori. Tēnā koe e te pāpā. Yeah, we need to clock up some more hours with you, I feel, he wā anō tōna. Rere mihi ake ana e Ninaine e huri ana ki te waiata o te wiki and I don't know what that waiata, waiata's ah. going to be, Kaurangi, tēnei wiki. This is a surprise, ne? Let's have a we'll surprise. have to find one in the archives. Uh, engari, tēnā pea waiata tāu e te pāpā. Have you got a waiata to wrap us up? He wiwi nā te. Beauty. Nō Porourangi. He wiwi, he iwi moke. Nō Waiapu. Nō Whanaokena, nō Hikurangi, he wiwi, he nāti, he whanokē. E haere ana ki te pakanga, ka peka mai nei ki te marae. Kia mihi, kia tangi, hei konei rā e, te iwi, hei konei rā. Ah, man, kei whea he mihi tū atu i tēnā hei whakakapi i tēnei whakapāhotanga o Taringa, ngā rīpoinga ā-mahara o tō tātou rangatira. E te iwi. Tēnei ka mihi ake Kahurangi e mihi ake ana, ka mātua i tēnā he rei te meme, wherawhera rawa tāua i ngā kōrero ka Kia ora, rei ae. Rangi i te ataahua o te waiata nei. Tautoko. Ana, kua tautoko mai ngā kōrero katoa. Nō reira, e te pāpā e mihi ake ana, otirā, Ngāi Taringa, tēnei te mihi ake, hoki mai, don't forget, tell us about your, tell, tell your friends about us. Tell your friends, tell your mum, tell your Ngā dad. manaakitanga, hei konei rā. Hei konei, hei konā. Be whakarongo, be karikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hoka force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai, areare mai Ō taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho me Irirangi Te Motu i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe, or follow us on Instagram and Facebook. Taringa. Whakarongo mai.